Sini kami waktu problem tay elektrik problem ni banggai ara tini road block lai jaka iko orote ilupuni amsa ni borok tongo kami rogo tabo gahin satong ni te rokman thagia ni banggai jotona lok rok balti gora tui aro asok laijak phungni simi tabuk sak jatei kebo officer rok phai nai phia ko